Hi guys, ako pala Pidin Aying YouTube channel po. Huwag kayo po masawa, support sa akin. Huwag natin, tagarin, simulan natin, pilo. Let's go! Tignan mo guys, pilo ako damit ko guys, bago na malaba aking magulang. Pilo ko na aking damit. Hmm. Hindi pa ako marunong pilo dyan guys. Hindi pa ako marunong pilo. Tignan mo guys. Sama-sama lang yan guys. Hindi tayo marunong pilo guys. Hindi tayo ako marunong pilo damit. Maganda tali pala guys followers. Ganda tali. Ganda tali nanay. God bless. Ingat palagi. Wala palagi dito signal na wifi. Yan mo, pilo na lang ako, pilo. Pambila na ako live nanay. Live ako sa hili ko. Pambila lang. Hindi na ako live sa hili ko wala signal palagi. Signal wifi. Wala wifi namin. Yun, pero gawa ko lang na followers, pilo, damit, pilo, damit. Ano mo guys, galing ko pilo dyan, chamba-chamba lang yan guys. Sabi, chamba-chamba lang guys. Hindi ako marunong dyan guys. Hindi ako marunong pilo. Chamba lang yan. Ano mo guys, sabi. Ang galing ko pilo dyan guys. Pawisan pa ko guys. Pawisan pa ko dyan guys. Pawisan. Sabi. Ang galing ko sa pilo guys. Hindi talaga ako marunong pilo dyan guys. Legit guys. Hindi ako marunong pilo. Pilo damit. Ano mo guys. Pawisan ako dyan guys. Ate guys, init panahon guys. Init. Sana guys, palagi kayo madala tubig ate. Maiwas init panahon. Sabi. Ang galing ko pilo dyan guys, pilo. Ate guys, wala namang gagawin sa buhay ate. Wala akong wifi. Mahina wifi. Mahina. Palagi loading wifi. Diba? Guys, galing ko dyan guys. Sana guys, huwag kayo po masawa. Suporta sa akin guys Gagawin ko best ko guys. Pilo damit. Pilo. Damit ko yan guys. Damit ko. Sarili ko damit. Matapos na matuyo na akin damit. Pilo ko na. Pilo. Yan mo guys. Ang galing ko dyan pilo guys Sana guys, huwag kayo masawa support sa akin guys YouTube channel ko guys. TikTok ko din guys Supportahan mo po ako. TikTok din. Facebook. YouTube channel. Yun lang guys. Salamat guys. Ano mo guys. Ang galing ko pilo guys. Hindi ako dyan guys. Hindi ako marunong. Marunong nga pilo. Sambahan lang yan. Sambahan. Sambahan lang pilo. Pilo. Ilabangkitin guys Pilo. Pagabangkitin na palan. Pilo lang. Ano yan? Guys. Galing ko talaga guys. Galing ko pilo. Hindi ko alam guys. Tama ba yung gawa ko guys sa pilo? Sambahan lang yan guys. Diba guys? Makati pa mata ko guys.
Tumbuyin talaga guys, tumbuyin. Tumbuyin. Damit ko pala guys, lalaki. Damit ko lalaki. Mahilig ka daw kumasuot lalaki guys. Ate guys, buy ako guys, buy. Tumboy ba? Yun. Mahilig ako masuot ganyan. Damit ganyan, type ko. Hindi ako masuot damit babae. Ibahan ako. Ibahan ako masuot damit babae. Hindi ako sanay. Ate guys, masuot ako madamit babae guys. Feeling ko, inferno ako. Yung inferno ba, mas sikip pa dibdib ko, masuot ako damit babae. Di ko ate kaya masuot damit babae guys, ate, masikip pa dibdib ko, yun, masikip pa dibdib, yun. Akala mo guys sakal, mahirap ang kita guys, Yun guys, masuot ako guys, masuot damit damit lalaki, o beta na masuot ako damit babae, ayoko talaga. Ibahan talaga ako guys. Ibahan talaga ako masuot damit babae guys, hindi ako sanay. Yan guys. Babili mama ko o papa ko damit, o suso ko guys, damit lalaki talaga guys. Ang gaan natin siya suotin, tapos masaya ko masuot ako damit lalaki, yun. Yun taga type ko guys, masuot ako damit lalaki. Hindi ako masuot damit babae, ibahan ako guys. Totoo guys, legit guys. Ibahan talaga ako guys, masuot damit babae guys. Hindi ako masuot damit babae. Never. Never talaga guys, promise. Yung taga mahilig ko guys, masuot ako damit lalaki talaga guys. Yun talaga pabilihan ko akin father. Punta sila bayad. Mabili sila damit. Damit lalaki talaga guys. O damit babae, mabili sa akin papa. Bigay ko lang kapatid ko. Hindi talaga masuot damit babae guys. Hindi talaga legit. Masuot ko talaga guys, damit lalaki. Hindi mo guys, may nakapas-apas guys kasi marami lamok. Hindi mo apas-apas. Yan guys. Yan talaga mahilig ko guys sa madamit ko palagi guys lalaki, hindi ako masuot babae. O short ko guys, malagi ako short ko lalaki talaga guys, astigit. Yun talaga masuot ko short lalaki, yun talaga mahilig ko guys. Short lalaki talaga guys. Yan talaga the best talaga sa mundo guys. Yan mahilig ko mas short lalaki o damit lalaki, yun talaga type ko guys. Hindi ako masuot damit babae. Never. Never talaga guys. Ate guys, tumbuhin ako guys. Tumbuhin talaga guys. Promise guys. Legit guys. Tumbuhin talaga ako dyan guys. Never ako masuot damit babae guys. Ate guys. Mahirap mahinga. Masuot babae. Totoo guys. Masuot ako guys. Lalaki. Damit lalaki. Hindi babae. Hindi damit babae guys. Mahirap talaga guys. Masakan guys. Masakan. Ilabang kita parang guys. Totoo guys. Legit guys. Hindi ako masuot damit babae. Masuot ko po damit lalaki. Yun taga type ko guys. Yun taga type ko sa buhay guys. Suot ako damit lalaki. Hindi ako masuot damit babae. Ate doon ako guys. Masuot ako damit lalaki. Doon ako malaya. Alam mo yun guys. Yun talaga guys. The best agad damit sa mundo guys. Damit lalaki guys. Konti-konti guys. Doon ako malaya guys. Totoo guys.
Legit talaga guys. Doon talaga ako malaya. Damit. Damit talaga guys. Damit talaga guys. Doon ako malaya. Damit lalaki. Hindi ako masuot damit babae. Alam mo yun guys, masuot ako damit babae guys. Meron masakit na dibdib, tsakan. Alam mo yun guys. Mailap inga. Yun. Suot ako damit babae. Hindi nagabagay sa akin guys. Yan, try ko na yun guys. Masuot ako damit na babae guys. Tapos nadibdib ko masikip. Tapos akala mo perno ako. Perno. Yan, suot ako damit babae. Yun talaga guys. Nabilisit talaga guys. Iba-iba na ako sa sarili ko guys. Masuot ako damit babae kasi mahirap inga. Hindi ka malaya dun. Yan talaga guys. Totoo yun guys Legit na legit. Hindi ako masuot na damit babae. Tanong mo pa sa aking magulang. Masuot ko talaga guys. Damit lalaki. Hindi ako masuot damit babae. Doon ako masanay. Masuot damit lalaki guys. Mahilig ko lang guys. Mati guys, tumboyin ako guys. Tomboy. Bye po ako, bye. Yan guys. Yan talaga mahilig ko guys. Masuot ako damit lalaki. Hindi ako masuot damit babae. Hindi ako malaya guys. Nakit guys. Hindi pa ako malaya damit babae guys. Wala ako mahilig-hilig masuot damit babae. Totoo guys. Legit guys. Legit. Mahirap pati mahinga guys. Masuot ako damit babae guys. Bamis guys. Gusto ko na guys. Upitin ko buko guys. Putunin ko buko. Lalaki talaga guys. Pero guys, ayaw mother ko guys. Ayaw mother ko guys. Putunin na buko guys. Ayaw taga mother ko guys. Totoo guys. Ayaw mother ko putunin na buko. Buko ba Nako, magalit aking mother. Putunin ko aking buhok. Yung taga-bala ko guys, putunin ko buko. Buko ba? Gusto ko po buko lalaki talaga. Yung talaga type ko guys. Maputunin ko buko lalaki. Yung taga buko guys, gusto ko talaga putunin guys, putunin. Ano ba maupitin ba? Putulin ba buko? Yung taga-type ko guys. Maputulin ko buko. Gusto ko lalaki buko, lalaki ba buko? Bawasan ba buko, tapos asigin. Yung taga-type ko guys. Tapos masuot ako guys ikaw lalaki ikaw. Yun taga-type ko guys. Tamis guys. Doon ako malaya guys. Tamis. Pamis. Legit guys. Doon ako malaya, doon ako masaya. Short lalaki, damit lalaki, tapos ikaw lalaki, tapos buhok lalaki. Yun talaga type ko guys. Yun talaga, legit. Yun lang guys comment ko sa sarili ko guys. Comment ko sa sarili ko. Yun lang talaga guys. Doon ako malaya guys. Suot ako damit lalaki, ikaw lalaki, tapos putol ko buko, putulin buko, yun talaga ako malaya guys. Gusto ko upitin ko buko guys, putulin ko buko, mukha na ako lalaki guys. Yun talaga pala po guys. Yun talaga pala po sa buhay guys. Doon ako malaya guys. Pero guys, ayaw aking mother. Putulin buko, maganda buko guys. Maganda buko guys. Ayoko taga buko guys. Aba-aba. Ayoko taga aba buko. Gusto ko talaga guys. Putulin guys. Totoo lalaki talaga guys. Mo yun guys. Yun.
doon ako malaya guys. Doon talaga ako malaya guys sa buhok ko maputulin. Gusto ko buhok ko guys, lalaki talaga, totoo lalaki, buhok ko. Putulin ko taga buhok ko guys. Yung taga balak ko guys. Putulin ko buhok ko, tapos babila ako ikaw, lalaki. Yun talaga ako malaya guys. Doon ako masaya guys. Guys, tumboy na ako guys eh. Tumboy talaga ako guys, totoo. Sabi ko sa sarili ko guys, tumboy talaga ako guys. Kilala ko sarili ko guys. Mukha lang ako babae guys. Sa puso ko, isipan ko, lalaki talaga. Lalaki talaga puso ko. Tumboyin talaga guys. Hindi tanggap magulang ko tumboy ako. Intindihan ko naman sila guys eh. Alam ko naman guys sala ng Diyos nun. Sala ng Panginoon yun na gawa kang babae tapos gusto mo tumboy. Wala akong magagawa guys eh. Puso ko na talaga yung tumboy guys. Alam mo yun guys. Puso ko na talaga tumboy guys. Totoo guys. Gawin ko naman lahat guys. Babae. Hindi ko kaya guys. Hindi ko talaga kaya ang babae guys. Mahirap. Mahirap babae. Totoo guys. Bigyan ko na iling papa ko, mama ko, babae ako. Pero guys, hindi ako masaya. Hindi ako masaya babae ako. Hindi talaga. Gusto ko talaga guys, lalaki tunay. Yun talaga type ko guys. Puso ko na talaga yun guys. Try ko na guys. Try ko na babae. Try ko na masuot babae. Pero guys, mahirap pala guys. Totoo guys. Legit guys. Mahirap pala makilos babae kasi. Kilos babae kasi. Hindi ko talaga kaya guys. Hindi ko talaga kaya. Suot ako babae damit. Hindi ko kaya. Kaya ko lang guys. Masuot na damit lalaki guys. Yun lang talaga kaya ko guys. Suot ako damit lalaki. Hindi damit babae. Hindi guys. Mahirap. Mahirap kilos babae. Hindi ko kaya. Legit. Hindi ko talaga kaya guys. Suot ko talaga guys. Damit lalaki guys. Lahat damit ko guys. Lalaki. Walang babae. Hindi ko kaya masuot babae damit. Promise guys. Totoo guys. Legit guys. Damit ko lahat guys. Lalaki. Walang babae. Ayoko talaga babae damit. Ibahan ako damit babae. Totoo guys. Alis ako guys sabi lang ko totoo. Say ko na sana kilos babae. Hindi ko kaya mahirap. Mahirap guys, mahirap. Mahirap talaga guys. Sanay lang ako guys kilos lalaki, damit lalaki. Yun talaga type ko guys. Legit. Promise guys. Totoo. Promise talaga guys. Yun lang guys, comment ko guys. Comment ko sa sarili ko guys. Yun lang guys. Yun lang comment ko sa sarili ko guys Salamat. Kini ka akin sabi. Sana guys, wag kayo po masawa. Suporta sa akin guys. YouTube channel guys. Gagawin ko po lahat. Best ko. Promise. Panako guys. Sana guys, wag kayo po masawa, suporta sa akin. Palagi kayo dyan suporta sa akin. Malakas sa loob ko. Salamat guys. Gagawin ko po ang lahat. Gagawin ko lahat best ko. Guys, tagal ko na paharap sa YouTube channel guys. Na yun guys, matupad ko na paharap ko guys, YouTube channel. Thank you guys sa suporta sa akin YouTube channel. Sana po wag kayo po masawa, suporta sa akin. Yun lang po. God bless. Ingat kayo lahat. Mahal ko kayo lahat. Salamat
suporta sa YouTube channel ko. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you so much po, followers ko. Salamat po. Suporta sa akin. YouTube channel o TikTok man. Salamat po. Yun lang po. God bless. Gandang tanghali, gandang hapon, gandang gabi. God bless.